Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang selalu kita bercita-cita berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab kita Asy-Syaraful Bahi, pertemuan terakhir masih membaca seputar ucapan-ucapan Al-Imam Muhammad Maulad Dawilah bin Ali bin Alawi Al-Ghayur ibn Faqih Al-Muqaddam. Selanjutnya ujar Sidin qala qad dzakarnallaha bil lisani wal qalbi. Qad dzakarnallaha bil lisani wal qalbi. Thumma tafnal hurufu. Thumma tafnal lisanu. Fatabqa fil qalbi syam'atun min nurin muttasilan billahi ta'ala. La ilaha illallah. Ujar beliau qala qad dzakarnallaha bil lisani wal qalbi. Sungguh kami telah berzikir, sungguh kami telah berzikir mengingat Allah bil lisani, dengan lisan kami atau lidah kami, wal qalbi, dan dengan hati. Summa tafnal hurufu, kemudian hilanglah huruf-huruf zikir, kemudian hilanglah huruf-huruf. Summa tafnal lisanu, kemudian hilang pula ucapan lidah atau lisan. Fatabqa fil qalbi, kemudian tersisalah di dalam hati syam'atun min nur, secercah cahaya, muttasilan billahi ta'ala, secercah cahaya yang bersambung kepada Allah Ta'ala. Ini ucapan Imam Muhammad Maulad Dawilah seputar tentang fana dalam berzikir. Ujar Sidin, awalnya sungguh kami berzikir mengingat Allah dengan lidah dan dengan hati. Artinya proses awal zikir Sidin
dalam suluk itu zikir lisan, zikir hati Umbai. Bertahun-tahun lisan, hati itu zikir terus menyebut Allah. Entah zikir lafaz la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah. Semua zikir yang lisan. Hati pun tapa Umbai zikir juga. Berpuluh tahun kayak itu zikir, muntung zikir, hati zikir, ingat Allah, menyebut dengan lisan tadi. Lalu Jersidin setelah proses panjang, thumma itu pakai waw ataf atau pakai ataf thumma, artinya jangkanya panjang prosesnya. Setelah zikir lisan hati sekian lawas, tenggelam, ratusan ribu zikir dibaca saban hari. Bertahun-tahun kayak itu, thumma tafnal huruf, lalu hilanglah huruf-huruf, mulai tingkatan selanjutnya zikir. Seakan hilang huruf-huruf dan lisan yang terucap tuh hilang. Tadiam aja, muntung kada bergerak lagi. Lisan kada bergerak lagi, huruf itu hilang dari ilat. Setelah sampai titik itu Jersidin, fatabqa, tersisalah dalam hati secercah cahaya. Secercah cahaya nang bersambung langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Di titik itu para wali itu zikir muntung kada bergerak lagi, terdiam. Nah, di sini maksudnya ada cahaya nang di dalam awak ini nang bersambung langsung ingat kepada Allah. Itu zikirnya para wali-wali besar tuh kayak itu sudah. Kada lagi nang kayak kita di proses-proses nang awal ini, yaitu muntung bergerak, kemudian hati juga ingat. Kada kawa pian hendak bakaku langsung di tingkat akhir aku. Bersambung langsung ya, ngerampot. Proses sampai di titik itu dahsyat, kada gagampangan. Para aulia, wali-wali Allah tuh jangan dikira sehari dikir 70 kali, 100 kali wara, ratusan ribu la ilaha illallah per hari. Ratusan ribu salawat saban hari. Ratusan ribu lafaz tasbih, tahmid, tamjid saban hari. Para wali-wali itu puluhan tahun zikir lisan, zikir hati digawi istiqamah saban hari, hanyar menggapai titik nang muntung kada bergerak, lisan kada bergerak, hati kada lagi zikir, tapi cahaya tadi muttasil Jersidin berhubungan langsung lawan Allah Ta'ala tamandak, dan itu titik puncak zikir buhan para wali. Setelah proses nang ratusan ribu per hari tadi, tahunan digawi. Zikir para arifin, para orang-orang arif billah tuh tamandak kayak lagi. Tadiam. Pian lihat para tokoh-tokoh besar, habaib zaman wa ini, Ditarim dan yang lain. Terkadang santri-santri masih zikir seberataan, membaca wirid, wardul latif dan yang lain, nyaring membaca, santri-santri berataan. Terkadang tokoh-tokoh besar habaib yang sebagai guru di sana terdiam aja lagi. Jangan pian berpikir, wah sidin tak guring, bahapal. Itu titik nang pencapaian nang dahsyat sudah. Pian nih ibarat kalau ke Tarim, ke Darul Mustafa, pian setelah salat subuh berjamaah dengan Habib Umar bin Hafid, guru kami, tuntung, salaman dan yang lain tuh biasanya ada lingkaran duduk halaqah, sidin di tengah, santri mengelilingi sidin, membaca apa? Wirid. Apa yang dibaca? Wirdul Latif, Yasin dan beberapa wirid lain sampai terbit matahari. Santri berataan membaca nyaring Wirdul Latif tadi. Terkadang sidin
Berdiam aja. Terkadang 1-2 kata atau ucap zikir di mutung, habis itu berdiam. Itu artinya pencapaian sebagaimana yang diungkapkan Imam Muhammad Maulad Dawilah di sini. Ujar sidin, qad dzakarnallaha bil lisan wal qalbi. Sungguh kami telah melalui proses zikir dengan lisan dan hati. Ratusan ribu dan sekian lawas tahunnya zikir kayak itu. Summa tafnal huruf, summa tafnal lisan. Kemudian proses kedua, huruf-huruf zikir hilang. Lidah pun kada bergerak. Tersisa fatabqa fil qalbi syam'atun min nurin muttasilan billahi ta'ala. Setelah proses panjang, tersisalah secercah cahaya di hati nang langsung muttasil, tasambung lawan Allah Ta'ala. Lalu tamandak zikir itu fisik awak jasad tuh kada lagi bergerak. Santri berataan gemuruh membaca wirid, sidin dia kadang tertunduk. Amun nang bebuan pian nang mahir hati rigat lawan orang, baguring paling sidin tuh ya. Nah itu orang kada belajar, orang kada paham, kada mengerti makom-makom kedudukan orang sufi nang sampai tingkatan tinggi itu kada mengartinya. Datang melihat, guring gak sidin bangun nih. Bah mau. Istighraq, istilah lain itu tinggalam. Atau istilah lain disebut fana, sudah terdiam aja. Dan ini kada kawan dikaku-kakui. Prosesnya tadi panjang, mujahadahnya jarulun. Sekian puluh tahun, ratusan ribu zikir terbiasa muntung, hati, lisan terus zikir, ingat Allah Ta'ala, ta'ammul, tadabbur dengan zikir. Hanya sampai titik itu. Kadang awal kita bekaku, wah aku sudah fana fillah. Aku tinggalam sudah kepada isimnya. Wah, lintuh terbuka. Pada nyambung syariat ikam kada menggawi, aurat dibiarkan. Nak pada fana. Panai, ya. Mau panai lah. Nah ini, kira-kira paham tuh maksud dari tadi. Kalau pian sudah belajar mendengar ucapan kayak ini, paham tuh zikirnya para wali itu temandak tadi ya. Wali-wali besar, habaib di Indonesia bahari yang banyak meninggal. Habib Omar bin Hud Al-Attas dulu. Itu banyak berdiam. Karena pencapaian sampai titik itu sudah. Nang sepuh-sepuh tuha-tuha dari zaman dahulu generasi salaf terakhir Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah, Allah yarham, sudah meninggal lawas, yang menyandang makam Qutbiyah. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf tuh 5 tahun terdiam aja, kada kau bergerak. Tapi jangan dikira sidin guring nih bahapal ya, temandak sidin diam aja sampai meninggal. Itu proses nang sidin lalui sekian tahun dari muda katuha sampai titik itu tuh dahsyat. Mungkin kita nang kada memahami, kada menjiwai, kada mendalami, apalagi belajar penyampaian kayak itu kada pernah, macam-macam dugaan. Wah sidin mungkin guring, wah sidin ini. Karena terkadang kita tuh berkomentar dengan mencerminkan pada apa nang di diri kita. Kadang kan ada manusia menyambati, wah mata duitan tuh, pasti ujung-ujungnya duit. Terkadang komentar nang inya timbai itu cerminan dari diri inya memandang orang lain tuh sama kayak inya, padahal kada. Pian melihat para wali pinat terduduk, guring tuh aja. Kau Yuhan sidin. Itu pian berkomentar cerminan pian, karena pian ketika itu tuh guring. Paham lah, kadang kita tuh berkomentar cerminan dengan diri kita seorang. Hakunnya bang tulakan berkumpulan ini itu yang lain dapat nasi kada. Hakunnya ada tablik akbar akwa wara kanyang kada bulik berkomentar kayak itu cerminan pada hati diri inya tuh kada mau tulak kecuali ada keuntungan nang jelas, kanyang parut dan sebagainya. Kacau.
Jadi para wali-wali tadi kalau sudah sampai titik itu berarti dahsyat sudah. Sebagaimana yang disampaikan Imam Muhammad Maulad Dawilah. Imam Muhammad Maulad Dawilah ini, kita dengar manaqib Sidin pertemuan terakhir. 20 tahun salat subuh dengan wudu isya. Hanyar Sidin layak berucap tadi nang fana zikir ingat Allah. Kada bergerak awak lagi langsung ingat pada Allah. Mun kita bang, fana ya tadi. Kada fana. Selanjutnya Al-Imam Abdurrahman As-Saggaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Al-Imam Abdurrahman As-Saggaf ini, Sidin ini anak daripada Imam Muhammad Maulad Dawilah. Yang lihat itu di halaman terakhir. Imam Muhammad Maulad Dawilah yang kita baca tadi, itu ke bawah garis ada Imam Abdurrahman As-Saggaf. Jadi Habib Abdurrahman As-Saggaf ini adalah putra daripada Imam Muhammad Maulad Dawilah. Imam Abdurrahman As-Saggaf ini anak Sidin banyak. Dan seluruh anak Sidin itu mencapai maqam qutbiyah disebut. Menggapai derajat wali gutub seberataan, anak daripada Imam Abdurrahman As-Saggaf. Di sini yang ulun tulis dua aja, yaitu Imam Umar Al-Makhdar dan Imam Abi Bakar As-Sakran. Kenapa jadi dua? Menyesuaikan dengan isi kitab sesuai Sahibul Maqalah. Imam Abdurrahman As-Saggaf ini berisi anak di situ Abu Bakar As-Sakran. Abu Bakar As-Sakran berisi anak Imam Abdullah Al-Aidarus. Jadi Imam Abdurrahman As-Saggaf ini kai daripada Imam Abdullah Al-Aidarus. Kakeknya seluruh habaib marga Al-Aidarus. Kemudian Imam Abdurrahman As-Saggaf pun berisi anak, salah satunya Abdullah. Di situ kada ulun tulis. Kemudian Abdullah ini berisi anak juga Abdurrahman. Abdurrahman berisi anak Abdullah, Abdullah berisi anak Salim. Salim berisi anak Abu Bakar, yaitu Syekh Abu Bakar bin Salim. Seluruh habaib bermarga bin Syekh Abu Bakar itu pun pecahan dari As-Saggaf ini. Dan banyak lagi qabilah-qabilah atau fam-fam habaib pecahan dari As-Saggaf. Al-Aidarus bin Syekh Abu Bakar bin Jindan. Kemudian Al-Hayyid bin Syihab, itu pecahan dari As-Saggaf berataan. Kenapa diberi gelar As-Saggaf? As-Saggaf itu diambil dari kata atap. Atap itu sakfun dalam bahasa Arab. Sebagian menyebut kenapa beliau diberi gelar Abdurrahman As-Saggaf, karena salah satu karamah beliau ketika lagi halus, itu pernah awak Sidin itu betinggi, lebih tinggi dari bangunan atap-atap. Lagi halus, karamah beliau. Sehingga diberi gelarlah As-Saggaf. Sebagian mengatakan karena beliau ibarat adalah atap dari seluruh banyak cabang-cabang marga habaib. Dan Imam Abdurrahman As-Saggaf ini diberi gelar juga Al-Muqaddam Ats-Tsani. Artinya faqih muqaddam yang kedua. Kenapa? Karena derajat maqam qutbiyah dan kewalian Sidin dahsyat. Bahkan di sini disebut dalam Syarhul Ainiyah, Imam Abdurrahman As-Saggaf ini wa kanat lahu radhiyallahu anhu al-mujahadat al-azimah lam yanam 33 sanatan. Termasuk daripada mujahadah Imam Abdurrahman As-Saggaf ini
beliau selama 33 tahun kada guring malam dan beribadah hajat. 33 tahun. Bayangkan ya. 33 tahun sidin kada guring malam dan sidin ibadah hajat. Dari ba'dal isya sampai fajar 33 tahun. Wa kana idza nama ala syaqqihi al-ayman ra'al jannah. Wa idza nama ala syaqqihi al-aysar ra'an nar. Disebut salah satu manakib sidin juga apabila sidin berbaring barabah menghadap ke kanan, sidin diperlihatkan oleh Allah Ta'ala surganya Allah. Apabila sidin berabah menghadap ke sebelah kiri, sidin diperlihatkan oleh Allah akan neraka Allah. Oleh karena itu kayak pakawa guring di sidin. 33 tahun sidin mujahadah kada guring. Wa kana radhiyallahu anhu yaqra'ul Qur'an fi kulli yawmin wa lailatin 8 khatamat. Arba'un bil laili wa arba'un bin nahar. Khatmatani min ba'di subh ila dhuhur wa khatmatun ma baina dhuhri ila al-'asri yaqra'uha fi rak'ataini wa khatmatun ba'da al-'asri. Imam Abdurrahman As-Segaf ini termasuk mujahadah dalam ibadah sidin. Sidin itu sehari semalam 24 jam mahatamakan Al-Quran 8 kali. Sehari semalam 24 jam sidin itu menghatamkan Quran 8 kali. Kayak apa bayangkan? 30 juz diulang 8 kali itu dalam sehari semalam gawian sidin saban hari ibadahnya. Para aulia, wali-wali Allah itu dianugerahkan barakatul waktu, keberkahan waktu. Terkadang sidin menggawi ibadah sekian banyak, ternyata memakan waktu kada banyak dalam hitungan normal orang lain. Itu keberkahan waktu artinya, seakan memanjang bagi sidin pribadi. 8 kali khatam Quran saban hari. Kita bang, setahun adalah khatam sekali. Setahun sawat kada khatam sekalipun tak lalu kita. 8 khatam Quran sehari semalam. Arba bilail 4 kali khatam ketika waktu malam. Arba bin nahar 4 kali khatam ketika siang. Khatmatani min ba'di subh ila dhuhur 2 kali khatam di antara subuh dan zuhur itu 2 kali khatam. Khatmatun ma baina dhuhri ilal asri sekali khatam antara zuhur dan asar. Yaqra'uha fi rak'ataini sidin baca itu khatam Quran di dalam sholat 2 rakaat. Jadi membacanya kada duduk pulang. Menghatamkan Quran sambil sembahyang karena hafal. 2 rakaat sidin sholat sunnah, dalam 2 rakaat khatam Al-Quran. Kayak babian sanggup lah. Kayak inilah para wali-wali Allah. Syariat dahsyat, ibadah luar biasa. Kita hendak bebadah wali, baca juz amma kada lancar. Membaca Al-Kafirun tapuntal tapulilit. Tabulik salah aja. Membaca wadduha tapuntal. Anak bebadah wali, aku sudah sampai makamnya. Melihat manusia kayak binatang aku nih. Wah, keramput. Kada segampang itulah sampai derajat wali itu kada segampang, kada murah kayak itu. Dan jangan pian menilai orang itu mudah. Wah, ini wali nih. Kemurahan standar mengomentari seorang wali itu jangan kemurahan standarnya. Para wali-wali Allah itu dahsyat, syariatnya dahsyat. Kada gampang. Apabila ada sedikit khalal atau pelanggaran dalam sudut syariat, kada mungkin orang itu dapat wilayah kewalian.
La ilaha illallah. Imam Abdurrahman As-Segaf ucapan sidin yang pertama qala dawaul qalbi qat'ul alaiqi. Obat hati ujar sidin qat'ul alaiki adalah memotong atau memutuskan ikatan-ikatan duniawi. Obat hati adalah memutus ikatan-ikatan yang sifatnya duniawi. Al-alaik. Kayak apa maksudnya? Maksud sidin hati itu sehat. Hati itu bersinar. Hati itu bersih. Bagus di mata Allah Ta'ala. Apabila hati tadi kada diisi hibak dengan hal-hal duniawi yang kada manfaat baginya. Pian hendak sembuh, hendak baik, hendak bagus hati di mata Allah Ta'ala, putusakan segala pemikiran-pemikiran yang kada manfaat untuk akhirat. Itu maksud sini. Jangan diisi hati dengan hal-hal yang receh, hal-hal murahan, hal-hal yang kada penting untuk akhirat pian. Kalau pian memang hendak sungguh-sungguh supaya hati sehat. Makanya para wali-wali Allah itu mereka ucapkan bahwa dunia itu di tangan mereka. Dunia di tangan, kada di hati. Maksudnya dunia tetap ada, tapi letaknya kada dalam hati, di tangan wara. Sehingga sebagian wali berucap, seandainya hartaku seberataan ini hilang fi tarfati ainin, sekejap mata, hatiku kada bergeraknya. Sebagaimana diucapkan Imam Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim, wali besar di Inat di Hadramut. Seandainya hartaku yang banyak, jar Habib Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim, hilang sekejap mata, rumah kah apa kah, hilang sekejap mata gitu nah. Kalau pang hatiku bergerak jasidin, sadih kah apa, kada pengaruh. Nah kayak itu para wali itu. Dunia itu di tangan, kada dia. Pian mang ya Pak. Mung kita nih. Adusa nang rumah, harta nang gana-gana, nang halus gin. Hanya nukar sandal, pina lecet sedikit, sakit sangkal hati. Iyalah, bisi HP, bagus hanya nukar, tak gugur lecet di ujung, ditihi, seminggu sangkalnya, iyalah. Ganti aja sudah lecet nah. Perfeksionis. Wow. Bisi kendaraan. Rabah. Lecet. Songkol. Hanya lecet kada hilang ada. Ya kada. Nah itulah kita. Keadaan kita. Cuman kita berharap luasnya rahmat Allah Ta'ala. Mudahan dengan cinta para wali dikumpulkan para wali. Tapi akui kita ini jauh bandingan dengan para wali itu jauh benar. Hanya nukar helm, nang hobi-hobi koleksi helm nih. Ada juga kan kanak-kanak ini. Helm bening dipusuti. Wah, helm bagus. Pas maandak di jok tak gugur plang lecet. Sangka 2 minggu sangka. Barangut muha terus. Artinya sudah hati kita nih alaik. Tak paut, tak ikat dengan hal-hal yang receh, dunia yang fana. Akui, itulah kita. Dibanding dengan para wali, kada ada seujung kukunya. Seandainya dunia dan isinya hak milikun hilang, fi tarfati ainin, sekejap mata, kalau pang hati bergerak sedih, kada obah. Kita hanya yang kecil-kecil, yang parak-parak.
Babiniannya hanya nukar baju nang bagus 500.000. Pacul manik-maniknya sebuting dua, sangka wah ada perfect lagi bajuku. Ya. Iya artinya sudah terpaut. Hendak mengobati hati, dawaul qalbi, obat hati, jar Imam Abdurrahman Segaf, qat'ul alaik, pagati ikatan-ikatan hati dengan hal nang receh duniawi nang kada manfaat untuk akhirat. Ya kalaupun kada kawatota begamatan. Karena itu menuju kepada kesembuhan hati itu kayak itu caranya. Kalau hati hibak lawan dunia, urusan akhirat ngalih, sarah bangalih. Tapi kalau mencoba dibersihi dari hal-hal duniawi, hibaki dengan hal akhirat terus, setidaknya ada perubahan gitu. Qala selanjutnya, man la lahu wirdun fahuwa qirdun wa man la yutali'u fi kitabil ihya ma fihi hayaun. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun. Siapa orang yang tidak memiliki wirid, maka orang tersebut bagaikan monyet. Siapa orang yang tidak memiliki wirid, maka orang tersebut bagaikan warik atau monyet. Wa man la yutali'u fi kitabil ihya ma fihi haya. Dan barang siapa yang tidak mempelajari kitab Ihya Ulumuddin, dan barang siapa yang tidak mempelajari kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, ma fihi haya, orang tersebut tidak memiliki rasa malu, ujar Sidin. Orang tersebut tidak memiliki rasa malu. Man la lahu wirdun, barang siapa yang tidak mempunyai wirid. Apa wirid di sini? Wirid ini adalah satu istilah yang mana maksudnya adalah gawian rutin nang pian gawi dari ibadah. Itu wirid. Kata wirid tidak mesti zikir, ingatakan. Kata wirid itu tidak mesti pian ada rutin menggawi sholat duha 2 rakaat saban hari. Kada tertinggal tiap hari, wirid bagi pian itu. Amalia nang kada pian tinggal terus. Pian tiap ahad atau tiap pekan ada kegiatan membaca wirid tertentu, zikir tertentu, wirid bagi pian. Gawian ibadah nang rutin pian gawi, baik per hari atau per pekan dan yang lain itu disebut wirid. Seseorang yang hidupnya kadada rutinitas kayak itu bagaikan warik, jara Imam Abdurrahman Segaf. Artinya sama kayak binatang. Seorang muslim itu harus ada wirid, amaliyah rutin nang per pekan atau per hari nang kada ditinggalnya di luar nang wajib. Amun para wali-wali Allah tadi, salafun saleh kadang ratusan ribu la ilaha illallah per hari. Wirid buahnya tuh. Kada kawat tertinggal.
Ada yang hatam Quran 3 kali sehari, wirid buahnya. Kalaupun sehari tertinggal jadi 2 kali khatam, diqadha. Kita-kita dan kelas-kelas kayak kita, setidaknya ada semacam contoh 2 rakaat sunnah saban hari kada ditinggal. Ibarat tadi salat sunnah duha 2 rakaat saban hari kada ditinggal, itu wirid bagi kita. Rutinan ibadah yang kita gawi harian. Dan itu harus ada. Termasuk kita duduk belajar di majelis ilmu per minggu, per pekan, itu wirid bagi kita. Ada kegiatan yang terulang tiap pekan itu terus, dan itu ibadah isinya menuntut ilmu, baca ratibul atas, wirid bagi kita. Seseorang yang ada kegiatan rutin kayak itu sama halnya kayak warik. Kenapa? Warik kada bisi rutinan. Warik kada bisi kegiatan yang terulang dari kegiatan baik. Kapan inya lapar, inya makan. Kapan inya hendak bakami buang air besar, buang air besar. Kapan inya hendak beluncatan, beluncatan. Kadeda nang maatur waktu tuh nah. Rutin apabila masuk hari ini ada kegiatan ini untuk ibadah. Apabila contohnya masuk hari Rabu malamnya ada kegiatan majelis. Kada berubah jadwal itu. Ini wirid ngarannya. Mun warid kada ada aturan gitu warid. Apabila inya anak berkembang biak gawinya bini kawan kah hantupnya? Pisang siapakah? Apabila berbuah ronggutnya itulah warid. Seseorang yang kada ada kegiatan rutin untuk hal akhiratnya, kada ada wirid baginya, bagaikan warik. Itu maksudnya tadi, kayak binatang. Wa man la yutali fi kitabil ihya ma fihi haya. Barang siapa yang kada mempelajari kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, orang tersebut kada ada berisi rasa malu. Saking pentingnya kandungan kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin itu kitab yang sangat dianjurkan oleh para salaf habaib untuk dipelajari. 4 juz tebal. Karena di zaman Imam Abdurrahman As-Segaf hanya ada kitab Ihya waktu itu untuk urusan bab tasawuf, fikih dan yang lain yang digabung. Kitab Ihya Ulumuddin apabila bagi kita kelas awam terlalu tabal kepanjangan mempelajari, ada kitab An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Itu kitab 1 juz saja, tapi isinya kurang lebih inti-inti dari kitab Ihya Ulumuddin. Makanya para habaib di majelis-majelis taklim mulai zaman dahulu di Indonesia khususnya biasanya membaca kitab An-Nasaih Ad-Diniyah Imam Haddad. Kenapa? Isinya sama dengan isi Ihya Ulumuddin, hanya saja diperingkas Imam Haddad jadi 1 juz. Apa aja isi daripada kitab Nasaih Diniyah? Semua tentang urusan keagamaan, adab ini, tentang obat hati, penyakit hati, bagaimana menyikapi masuk Ramadan, bagaimana sholat sunnah yang benar, bagaimana itu lengkap berataan dalam Nasaih Diniyah. Dan Nasaih Diniyah tadi ringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Kita perlu ada belajaran kitab nang kaya itu sampai khatam. Insya Allah karena di majelis kita baca An-Nasaih Ad-Diniyah, cuman kita khatam makan kitab-kitab yang halus dulu. Apabila kada belajar kitab Ihya jar Imam Abdurrahman Segaf, orang tersebut kada ada rasa malu. Artinya belum lengkap ilmunya. Belum paham inya kayak apa perkara agama ni nang sabujurnya harus dipelajari. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Sebelum kita tutup majelis membaca doa khitam, sedikit ulun umumkan bahwasanya majelis kita malam Kamis akan datang dan malam Kamis berikutnya lagi
dan malam Kamis berikutnya lagi, artinya 3 minggu, 3 pekan, mohon maaf kita liburkan. Ulun ulangi, malam Kamis akan datang tanggal 28 Desember. Itu kita liburkan. Kemudian tanggal 4 Januarinya selanjutnya pulang. Malam Kamisnya kita liburkan pulang. Tanggal 11-nya pulang Januari, malam Kamisnya kita liburkan. Libur 3 minggu berarti. Kenapa? Karena ulun kurang lebih 5 hari akan datang lagi, akan melakukan perjalanan ke Tarim Hadramut. Kurang lebih 2 mingguan lebih. Karena ulun berangkat ke Tarim kurang lebih 2 mingguan, Hadramut Yaman Selatan. Jadi majelis kita liburkan 3 pekan. Atau setahun kita liburkan. Soalnya 2022 2023. Jadi 3 minggu, ingatakan. Jadi aktif kembali kapan? Tahun kena 18 Januari. Bujur kan tahun kena 2023. 18 Januari. Mudah-mudahan seberatan disehatkan, diberi keafiatan, amin ya rabbal alamin.